Chini kaisa script ni bagwi chwng omo mane sinijagoni thangmani tongmani je script tongmani je abo kwmawani nai tongkha. A bagwi chwng tini slogan khailaio ta, mane oro bachalaio ta, slogan rilaio ta. Emne tini koita ni simi oro norok khorang tisamani, bachamani, road block khlaimani? 7. Koita jora khainai? 7 ni simi 3 rok, 3 PM jora khainai hinwi uansuklai tongmani ta tabuk. Emne TSF to sakhlai rwmani to 6 AM to 6 PM. Abo bomo hai norokni amchaio le? Chwng 6 rok, 5 rogo phano aswk jora phano khaisinai hinwi uansuk tongo ta, teisa borok phaibai kha hinkhe tei hinwi uansuk tongo ta tabuk. Tei kaisa swngmung. Chwng borok chwng samani no gosiya hinkhe chwng teibo kwrak kotor step nanai ta, omo hai ta. Ta hinkhe chwng to chini script ni bagwi chwng tabuk chwng chini script, Roman script no chwng uansuk tonglaiya de ba je khainai hinwi. Hinkhe abo khaiya hinkhe chini je sinimani abo jotono kwmawi thangbainai. Plus chini confidence je office rogo chwng kok sanani je right chini bagwi tongo, abo jotono kwmawi thangbainai ta, abo chini confidence phaiya wngnai. Tei chwng kwlwknai, chwng tabuk si twi maya, tei current maya, jotono omtrok kwrwi wng thangbainai, twma hwnmale chwng oro si koro si chini kok si kwrwi hinkhe chwng bahai khe sinijaknai bana, haini bagwi chwng chini jekha jeswk phano chini Roman script nango hai si. Tini TSF wngwi da aro road block khlai? TSF. Hinkhe chini village people rok tongbai. Local borok rok support khaio norokno? Support khaio ta. Nini mung sagradi. Ani bumung kha Sunita Jamatia. Chwng oro parani no ang. Acha, hambai. Thank you. अभी आप जैसे कि देख पा रहे हैं, यहाँ पे हम लोग बहुत बड़ी नंबर पे है, तो अभी तक तो सक्सेस ही है। कितने बजे से शुरू किया है आप लोग? हमने किया 7 बजे से, हम यहाँ रहेंगे 6 बजे तक। क्या डिमांडिंग किया आपने? डिमांड है हमारा कॉकबोरोक लैंग्वेज को रोमन स्क्रिप्ट से करने का, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं कि देवनागरी से हम लोग करेगा तो हमारा फ्यूचर नहीं है, क्योंकि हमारा बच्चे को फिर से देवनागरी पढ़ना पड़ेगा, उसके बाद जाके कॉकबोरोक पढ़ेगा। उससे अच्छा तो क्या है कि हम तो पहले से हमें तो इंग्लिश आता है, अभी तो सब स्कूल में English Roman script से चल रहा है, तो रोमन स्क्रिप्ट से क्यों नहीं? ऐसे तो हमारा लैंग्वेज ख़त्म होते होते ख़त्म हो जाएगा, तो इसीलिए ये डिमांड हमने रखा है। आपका नाम? James, James Jamatia.